Iwe sona kulomwe lopanga matema iweso ndipo iwe ndio amene unapangisa kuti vetuse koma ndikubwereza zimenezi ngati pali munthu amene unapangisa kuti DPP iruze ndipo amadziwa ku nena zoipa za DPP ndiwe Brian Panda tikambeza tikambeza DPP zibani chabwino koma ndikufuna ukumbuke ndiwe iwe unagwira chika se yoti chotamboma napo kapo nagwira ngakale makosa anali panowa akamakhala chete mbuyo achakuti mwana iwe unagwira chiti koma unati samutsa chabwino sikomo tikambe imene chakuti akhale imene tabwerera pa chimwe chabwera pa koma ntchito ndiye udagwira ndito ndiye malo mulandireni ugaula chiwiri Mr. Vice President mwakamba kuti mwachirimika ndipo boma lanu lidzachirimika kuthana ndi Katangale. Kodi inuyo Mr. Vice President muli clean pa nkhani ya Katangale? Muli clean? Kodi inu si judge ya ndi judge. Honorable Minister, you can do better. Honorable Minister, it's a simple, straightforward question. Out of 10,000 houses you promised ku Malawi, Defense Force, ku Polisi, how many have you constructed? It's a simple, straightforward question. Is it 500? Is it 1,000? It's not a simple, straightforward question. Why is it not a simple and my friend, question? it's figurative. You want me to tell you the numbers? Yes. But you could have told me that, Bwana, among the questions that I'm going to ask you, we are going to ask this. You want me to It is you who said you promised 10,000 houses. It is us. Out of 10,000. We have built substantial number. We will finish. What is substantial number? That substance. I will choose to respect your position. It's going to you have failed. You have failed Malawians on that promise. There's no. Tikumana kuda Brian. Budget dziko lino munali njala. No. Out of 10,000 houses promised. Okay, okay, are you going to give me an answer or no? I'm going to answer you. Okay, so answer me. You want me yes or no? Is that so? No, it's not a yes or no. I want a number. Give me a number. I am not going to do that because I'm not going to. Let me explain. Okay, please. I'm saying in view of the catastrophic atmosphere that we had, drought, floods, donor flight, cascade. We could not have started it all over again in earnest. But we have done the feasibility. We have built almost 200. And then we are going to finish. There you have it. But you are making me to just... I just wanted a number. So out of 10,000, the DPP administration has given us 200. And we are going to finish the other one. Are you not embarrassed, Honorable Minister? No way, there's no embarrassment. It's a process. You know what? That is your problem, you blind bad. You want the government program to start today and you finish it tomorrow. Then where have you taken the money? All development is a progress. You don't expect somebody says I'm going to build a road. The road will start today, tomorrow. The road, it doesn't work like that. That's not. Let me give you an example. On a lighter note, could you do the basi? Basi. Basi simukwatira so. Muze kubanja kuti buli muntu. No. Akangopezeka muntu wina kapena oziponya ponya. Mafoni yose alipera ndiripo tena. Undoona bwana. You know, people say I'm 80. I'm not there yet. Not 80? No. Okay. Not there yet. Yeah, I'm 78. Okay. 78. There, I think I'm going to phone. I'm very young. You're very come on. I'm a very come on. No, on a serious note, well, these are things which one has to take very seriously. That's right, yeah. Before you make a decision. Tuzakutumizani kadi kutabwera ni vano kwapezeka nditumai yondibwereke mawabe namene muda yankhula ino kuti tiphunzire za moyo wa mawa amumba adanyozeka mu holo muja and I was there ndipo ndimafuna ndinene kuti akaza amumba tapatse soleni
adanyozeka anthu aja akadakhala wena akadathawa abambo aja manyazi ndikusanizona ali pazimayi nawo unduna kungotha unduna kuthawa abazimayi cheka koma amayi aja kulikonse mumanyazi momwemo in the valley ya manyaziyo sadataye amuna awo aja lero ali mukidzi so nimafuna ndinene kuti tisamata yani nthawi ya mavuto chifukwa ali babwenzi ena nthawi ya mavuto samaoneka nthawi yatithera mulungu adatibisira mawa tizikhala bwino ndi wina ali pachifukwa chimenechi tizikhala ndi mantha chifukwa sitimaziwa kuti mawa libalaje ziziti opsha kuti kodi awawa akhoza kukhala ndani mawa amsishawa yes aujena American boy the American boy ndikuti mulungu atafuna kwathandiza akathandizira kwa America ino ndine namene atithandizire mulungu kucheka Silicon Valley ndikufuna ndikuyamike so mtamvetsana pamene kwambiri mulungu anatibisira mawa ndezoma nyozana we need to be anytime mulungu atautembenuza zimatautembenuka twani mamwadisi anytime twinkling of an eye mumba chifukwa mumba anthu anamukhazika amene utikathana naye MP saipo convention wanamuona kana zikulembedwa to compete to convention mukukira pana drama adathana naye amene utikathana naye MP saimo akumene sayimira siziteka koma mulungu adata konza in the twinkling of an eye mulungu akhoza kutithandiza inuyo kuti wapha pa mulungu akhoza kukuthandizani nthawi imodzi pofika mawa amsishaja ine kumene kubwera iniyo basi kumatsasayinitsa mapepala kwa ine kutenga ni kama saina ile ndafuna ulindo wangano hawa tikatini kisanzo ili musisaini sana ili ndikumaliza program hot current yata Nine Brian Banda malomwa ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre wishing you the very best wishing you the tatuteka pamenepa ndiye pamapeto kulutsa kwathu kwa Malawi Decides amalawi adapita kukaponya voti pa 16 September ndipo tayenda ulendowu mpaka pano mayi Annabel Ntali tayamikire mzimayi wamphamvu komanso wodekha muphunzire tumayipirira kunyumbako mayankhulidwe ake mayankhula ngati mayi Annabel Ntali osati aphiri ali apa ino nusu isunga ntero iya phunzirani kwa mzimayiyo there can only be one winner ndipo iwo amene aluza sikuti tanyogodole ndi abale athu koma adziphunzira kugawana ndi anzawo chifukwa chine chimene akusauda ndalo choti amajaokha ndiye sisatero awanso a DPP asajaokha pasi pa tebulo Lazaro ukamaje pa tebulo zigwira ku pansi Lazaro azitola sungamaje zonse ujeni Frank Banda nchimwe wangana na usungaje zonse weka pa tebulo zizigwa ku pansi kuti anthu azitolako basi kuyankha icho kulako ayisokulako ine ndi Brian Banda tikamakhala mdziko muno tidzidziwa kuti mawa limafika tidzikhala bwino ndi wanthu ndipo ife takhala tikunena kumakhala bwino ndi wanthu kumacheuka kumamva mulungu anatibisira mawa tikadachita bwino it could have been much better today koma DPP I think they have aponya mbedza awakha achiteso bwino chifukwa mawa lizatani lidzafika we will have another election in 5 years from now aliyesa akonzekere chifukwa tidzaponyanso 45 years from now ndipo sikutali malomwa ife tonse kuno ku Bingu International Convention Center on this beautiful Wednesday tafikaso kumapeto kwa Malawi Decides. We have a new leader, Professor Arthur Peter Mutharika. Our former president is our amenanali president pano sobano ndi former president Lazarus Chakwera. We wish him well. Yes. We wish him well. Yes. Ndine Brian Banda anzangawa ndi my Kathe Maulidi, my Piri, our ndandevu zamwai. We also wish the president-elect, Professor Arthur Peter Mutharika, the vice president yao, the second vice president yao, Enoki Kanzingeri Chihana, well. From all of us here at BICC in Blantyre, thanking you for joining us all these days.
We now hand you over to Blantyre. My name is Brian Banda. Goodbye. Wabuga nkhani ku Nigeria. Aivumbulutsa nda BBC. Akuti malemu TB Joshua. Amachita zinthu zosakhala bwino mene. Gona ndi azimayi. Zisembwere. Imene itabuka. Sabata zingapo idabukanso ya mulaliki wina ku America ku Dallas a TD Jakes. Akuti iwo ndi amapita mapate ndi azimayi. Chikuchitika nchani ndi inu azitumiki? All right, I think Indianka Zose, in short. Yeah. But I sat it down in Eyo Pandeka. Yeah. Ndikuziona nkhani zonsezo. Yeah. Sikudiso ndikuwabhakira koma ndikambaso kumbali ina amene imandipweteka ine. Yeah. Kwambiri ndikambaso. Kuti chimene naona mbali zonse. Yeah. Komanso kuti udanthu akuti chani. Opinion ya anthu akuti chani. Kunja komanso mudziko wathu lomwe la Malawi anthu akuti chani. You know, ineyo I have been judged so much personally. Komanso most prophets timakati weresedwa kwambiri ndi azinzathu ma men of God, ma bishops, ama Pentecostals, amakhala kuti nena ayi ma prophet ayi, you know, koma ameona chinthu chimodzi kuti ngakhalenso akhozanso kumanaso ndi mataki ngati amene achitikawo chipaka nkoyamba kuti mtumiki wa Mulungu ngati achini ma bishop achini TD Jakes anthu apanga accuse zangati zimenezi. So I think in short I should say kuti asitumiki a Mulungu aphunzirepo kenaka kuti ngakhalenso iwo sikuti nake anthu akhoza kuwaloza zala. Si Bushiri yekha, si TB Joshua yekha yayi. Komanso pa nkhani ya TB Joshua yo zakuti ndizomvetsa chisoni kuti anthu amene abwera munthu atamwalira kale. Chifukwa the biggest question is munthu ali ndi moyo anthu anali kuti. Ndi makamba zija chimodzimodzi nanenso nali ku South Africa nakhamwera zaka 7 ndabwera kunoko ku Malawi ndipena mati afika ku Malawi kumeneko alenso ndi milandu ina ya rape kuno. Kuti nali kumweko. Akuti ino magwirira azimayi? Yeah, kuti ani milandu ya rape kuno kuti nali kumeneko kweneko 7 years. So some issues with the TB Joshua. TB Joshua anali ndi moyo. Sitinamvepo kuti kuli BBC kuli documentary ali ndi moyo. Sitinamvepo anthu akambe pano kuti wamwalira ayankha kuti cha he can't justify himself. So in short I can say for me wamene ani maso oona suti kumbakira yayi koma the fact kuti nkhani imene yabwera atamwalira it's not justice. Yeah. It's chilungamo, it's not justice. And for me I will choose to not believe it. Why, if you wanted the justice, ndichifukwa chani nkhani imene isinabwerese pa nthawi yake iti imeneyo. TB Joshua apanga zinthu zambiri, he helped poor people, you know, he did so many things. And now to come now and they say, oh, anapanga is when he can't answer. Funso lonlone nakuti zati TB Joshua zapita. Zati TD Jakes izo kanzona kasizona zupita. Inuyo muli bwino. Kutanthauza kuti chani? Palibe kuti tsulina wina adzavumbulutsanso zina za inu. Zimakhalapo nthawi zonse. Zimakhalapo kuti? Kwambiri kale chambiri ni utumiki wanga. Yeah. Ndili mwanaso. Zimakhalapo. Amati chana? Kuti amuzisomera sindikanyuzi kena kake sindimayi walampaka pano. Nakululuka koma sinaiwale. Kada atijani kada. Akuti Bushiri beaten. Ka bent to ashes. Yes. Simulaiwale ili mfamu. Wamenyedwa. Nomewerenga nkhani kuti Bushiri wake ndi ine kapena ni Bushiri. Simulaiwale ngati muchita kumbukira mpaka headline. Ni Bushiri wina. Namenyedwa ina kuti amumenya ampeza kuchibwezi. Gemo take watchedwa. Bushiri wake ndi ine kumaso mpaka nakazanga paja mpaka natu anaipanga tu su times. Kamene koko kanyuzi kamene koko kanpanda imene. So zimakhalapo ngati sizingati nkhani zimene. Koma samati utsisufuka popanda moto. Umatha kufuka. Umatha kufuka? Kwa basiso. Moto palibe? Ndikuwuzani.
inenda zona apa ine zimatha kuchitika zimene popandira moto umawutsi umafuka oloso iniyonso pano somathaso kufuka ezona iniyonso mathaso Brian kwani sindukizotoka ezona zona pali tusanje umatha kufuka pali sanje umatha kufuka komanso pali ndalama umathaso kufuka anamuphatu Yesu Khristu panali moto pene pachapo ngati moto panali ndalama kumuuza Yudasi mpachike anampachike so ngati panali utsi pene panalibe moto moto utsi unafuka zimatha kutheka pali sanje pali ndalama ziwirizi zinthu zoyipa kwambiri. You feel kuti people are jealous of you? Some yes. Chifukwa chani? You know, let me tell you. Yeah. It's in nature ya Malawi kumakhala ndi nsanje. Okay. And it's not only kwa ine yayi komanso inteso inonso alipo anthu akupangira ndi nsanje. Yeah. So nsanje makamaka muno mu Malawi ndichifukwa chake pa national anthem pachi tinayika pamene pachapo kuti ambuye chotsani nsanje pa imene koma sikutha chiyambire nuimba sikutha iyo imachitika ndiuza chilonga kuti let me tell you a good example kuti umatha kudabwa kuti kumandala kwa chani chimene ne makamaka nachimwa muno mu Malawi kwa munthu ndi chani. But you still find kuti wena akabe ndithu basi be amadana be nawe be basi opanda chifukwa. So nsanjeyo ndi chinthu chakuti chilipo apanowa analengeza kuti ma episcopi atha kumadalitsa kupereka madalitso to give a blessing kwa amene akwatirana amuna okhaokha akazi okhaokha imene yakadachokera ku ECG kuti abushiri ndungolingalira kuti nkhani ngati imene yakadachokera ku ndi pamene maonera hypocrisy yanthu kuti anthu ambiri they have hypocrisy. Mukudziwa nkhani imeneja ndinayikamba konso kuti nkhani imeneyi akadakhala kuti ndine kapena choka kumpingo kwathu mpaka ndikadazafa m'manda kukayikidwa m'manda komanso anthu akadamwalira ndikayikidwa m'manda mwawo asanandikhululukire kuti Bushiri nkati zimene zicha fake prophet aneneri onyenga koma panopo tikamba pano enawo sochulidwa kuti ndineneri onyenga ndabwinobwino sakutchulidwa kuti pali china chake choyipa sakutchulidwa. However, let me appreciate step mene Malawi ma bishop aonoko ku Malawi atenga the fact kuti asipanga distance kuti ife tipanga foro zimene mawu Mulungu amatani amayankhula pamene popo ndapanga recommend komanso ndayamikire chifukwa atenga step bwino kwambiri. Koma kwa anthu ena kudziko muno mwa Malawi ndauze kuti mukuona mezi makhali azikhozi ndikadakhala tubale wanu unendo bwezi ataupatikane pamtanda osandikhululukiraso pomwe mbali nayi umepanga justify kuti yayi sikuti to mathana zamene kunyonjo umwe wocherera koma ne mbali waone kungokamba night of transfer amene wasatanika amene fake kuti abale ndi Brian Banda malomwa ife tonse kuno ku Blantyre ndinali ndi Sam Banda Junior pamakina panali pamakina pa kamera panali kodiwe dzina kundani Nelson Chituwa anyamata wadachuluka kwambiri pamakina panali Nelson Chituwa.